Hor ki chuna boha ki pemandet ajo odlang no tum hemaglas arlong ki varpen ki panghang pikoi chu ceiling fan hek et ing happing hapso ki phalang nu piera jok ningduklu chonro rongpi caretaker Lasam si West Karbinglong Lakha Police Ocheng MEC constituency ke parlo Hamren Habi Dengja long ki Kimpon Mini Stadium Sports Complex asai hem Kimdet Pen Hamren Araje kimi Larpondo Labang Swadi Malong Zonal Karbut Festival ZKYF Pen Kichenglo Thedung Kaprek Amis Tami Miponsi Aliralon Pen Talon Dunonglo Bons Tami Pinangan Odlang no tum hor ki chuna boha pinchongsi avi kawe angthek glass khiriki ing happy ke phalang no jo Thedung akaluksan dukoklo lapen araje phalang no daklo caretaker klem bangphu chonro rongpi pen phirang kyang no pen lamthe jai ponsi kachuning ria lamthe ki paklang arjuik sinang si kado we phan isia message ki pg lalo nilhin pen ladak habidengya sport complex lage isi dim talang mipik ilitum phanang ke thikpi aposi ladak nangjui tame lapen nanglitum raki hormum rimre pen ladak arona teng pen nanglitum nangkijui kelang aphan nanglitum nangjui sitame ladak kumane amuni tum kahino atum dukok tahai sitame mesen amuni tum kewang pen puridun lok puludang te niliphan sitame labangso a report bang niliphan nang pachini asonte nili ing sampat lalo lason kaphalang non edeje phanabanga nilhin pen chuning rilo nang joy non ladak wang non nanglitum pen ladak misen dak sport complex aposi ladak kaprek khila sitame ladak nang biosonte pusinili hin pen sitame chuning rilo je ladak jat akhila da ladak nang bibe thangnat akhila ta ladak nonomat thek ponlong lelang sitame non iprang pen bangke khila dhula lahai doan sitame ladak nang biosonte pusinilin pen chuning rilo kenang ji asondo je kedam tangge karen provision hai hui lahai hemar lunda du thailo sitame non ga wederlo fan sen lahai ta wederlo thang ta wederlo ladak facility bang nasi government aphan sita chuning rilo nang litum pen sitame ladak kaya son la bangso dim alon ki pithuye phan bor ipon sonte pusinilihin pen chuning ripon Hamren Ben Daniel Hi Karbinglong Life